Hríseyingar að störfum er ljósmyndasýning sem sett var upp á skýrdag í verbúðinni 66. Á myndunum má forvitnast daglegt líf í eyjunni en 47 eyjarskeggjar prýða veggi veitingastaðarins. Þetta sem sagt kom til þegar ég var í búin að vinna inn í ferðaþjónustu í svona 15 ár. Og ég var svona að fara yfir bara aðeins sem að gera stundum, svona hvað stendur upp úr og svona og svo fór ég að ræða svona við fleiri og við erum alveg sammála það. Algengasta spurningin hjá fólki sem kemur hérna sem að eða veit hvar þú býr, það spyr sko hvað gerið þið í Hrísey? Og sumir segja hvað gerið þið eiginlega í Hrísey, þú veist bara eins og Þannig að við bara ákváðum það, ég fekk þessa hugmynd að sýna bara hvað við erum að gera og þessar myndir í rauninni bara sýna hvað við gerum. Við erum náttúrulega að vinna bara eins og aðrir og ég fekk vinkonu mína sem vinnur hérna með mér líka, Kristínu Björk Ingólfsdóttir, til að taka myndir. Hún er svona áhuga ljósmyndari og hefur rosalega gaman að taka myndir. Þetta reyndist vera mun stærra verkefni en Linda og Kristín bjuggust við. Þetta er líka svolítið heimildavinna, við skráum alla sem vinna og hvað eru margir sem eru ekki að vinna, hvað eru margir ellilífeyrisþegar og mörg börn og svona. Fengum einmitt styrkur og menningarsjóð Akureyrarbæjar. Bara svona til að koma á móts við kostnaðinn, þannig að En svo náttúrulega gátum við getum opnað, við ætlum að hafa rosa opnun og bjóða öllum fyrirsætunum í svona smá hóf, en það gekk ekki upp því miður, þannig að þetta er bara svona hægt og rólega sem fólk er að koma að skoða. Það einkennir myndirnar að fólk er ljósmyndað við störf sín í hversdagslegum gír. Já, það er, við reyndum að ná flestum á vinnustöðunum sín, en það er náttúrulega var ekki hægt allir, til dæmis sjómennirnir sem eru hérna á sjó, sko, bara einhverstaðar út í Ballarhafi, sko, þeir senda okkur bara myndir. Og hérna, svo eru einhverjir sem að vinna í landi og við vorum ekki að fara, við fórum að vísu upp á Áskosand, það er einn að vinna á bifvélavarsstæði og svo eru tveir að vinna í bjórböðunum, þannig við bara fengum smá skemmtir eins og þar, fórum og tókum myndir að þeim í vinnunni, sko. Og við, sko, ég bara fólk að setja undir, sko, nafni sitt, aldur, starfsiti og ef það er eitthvað svona, með eitthvað svona mottó eða eitthvað svona speki sem það lifir eftir. En sem ég var alveg með á hreinu, hvað er standa fyrir, sko. Já. Eitthvað sérstaklega eftirminnulegt í því, þegar sem fólk stendur fyrir? Nei, mér er kannski svolítið gaman með, hérna, eitt sem er 91 árs, sem vinnur 6 daga vikunar og hann þarf að hafa alltaf að hafa nóg fyrir stafni. Það var svona svolítið, mér varst það svolítið fyndið, sko. Tóku allir vel í að taka þátt í þessu? Já, það er bara örfáir sem vildi ekki vera með og það var líka bara persónulegur mástæðum. Það var ekki að því að fólk fannst þetta eitthvað lélegt verkefni en neitt, en það var bara, það voru ekki margild. Það hafði verið 6 sem eru ekki að mynda og 147 myndir. Þannig að þetta eru þá 53 einstaklingar og sumir eru í, sko, fleiri en einu og fleiri en tveimur störfum, sko. Það hefur bara verið opið einn dag í viku í vetur, enda lítið af gestum í bænum. COVID-faraldurinn hefur auðvitað sett strik í reikningin hér eins og annars staðar. Hvernig var síðasta ár fyrir ykkur? Síðasta ár var frekar erfið nema við fengum hana júní og júlí, mjög góða og erum bara mjög þakklátt fyrir það. Það var frítt í ferjunu henni nokkra vikur og svo var bara Hrísey inn, við fengum mikla kynningu. Bæði jákvæða og neikvæða og hérna, þannig að það var rosa mikið að fólki að koma og þetta var, júli var alveg bara rosa góður en þar á móti komu svo allir hinni mánuðinni sem voru ekki nógu góður, sko, þannig að en þetta slapp allavega hjá okkur í rekstrinum, við erum að halda áfram, við vorum að 5 ára núna í mars, þannig að við bara, já, við ætlum bara að keyra þetta áfram. Og hvernig eru þið stemt fyrir næsta sumar? Æ, það er rosa lítið svona, maður er eiginlega ekki alveg fann að hugsa nógu mikið það því að í fyrra var þetta svo mikið sem kom óvænt og svo er þetta alltaf spurningin á maður að ráða bara 10 manns eða þetta er svolítið erfitt, sko, þannig að er þetta ekki bara svona þetta reddast alltaf, er það ekki bara? Jú, er það ekki bara? Já. Það hafa örugglega allir á þessu myndum einhvern tímann sagt það. Já, ég held að við erum, er það ekki vó íslenskt eitthvað? Jú, ég held að. Sýningin átti upphaflega bara að vera uppi í páskafríinu og eitthvað fram að vorið. Ég er að vona að við getum haft hann bara í sumar. Fá hann leyfi hjá fólki til þess að hafa hana í
allt sumar. Ég held að hún veki, þetta veki mikla athygli gesta. Fólki finnst þetta mjög merkilegt og það var fólk sem kom í páskana sem að fannst eiginlega mjög skrítið hvað voru margir. Af því fólk ekki alveg að gera sér grein fyrir hvað eru margir sem búa hérna kannski. Nei, einmitt. Var það ekki líka einmitt svona pínu tilgangurinn að hérna... Jú, það einmitt, þá hafa tilgangur ná. Þegar einhver spyr, hvað gerir þið hérna? Þetta gerum við. Þetta bara gerum við. Mm-hmm. Og hvernig finnst þér svo yfirsýnin að standa hérna og skoða alla myndina svona saman? Mér finnst þetta bara frábært og við erum bara rosalega ánægðar og bara þakkláttar fyrir þú veist hvað voru margir sem vildu taka þátt og já, ég vona bara að fólk sé jafn ánægt og við með sýninguna sko.